pintu air Manggarai sudah mulai surut tapi masih gerimis. Waduh, sampai ke sana tuh. Wah, serem banget. Di atasnya kereta lewat. Ini pintu air Manggarai. Sudah mulai surut sih. Nah ini nih, ada yang jaring ikan. Udah dapat banyak bang? Lumayan. Ya, dapat ular bang ya? Gabus. Oh gabus. Waduh. Pakai plastiknya yang bagus dong. Wah lumayan juga nih. Tuh dapat apa ikan nila, mujair. Tuh dapat gabus. Ikan empang. Wah gede-gede juga lumayan nih. Pelan-pelan bang, lompat bang. Nah, ini, mukanya ke depan dong. Nih bang. Gitu dong. Kacau juga. Wah, banyak lelenya juga nih. Lelenya anak-anakan. Ini dijaring semua bang. Iya. Waduh, pada kalau mancing ada kali ya. Kalau air baru gini nggak bisa. Tuh, Oh iya. surut. Ke sana bang, ke Kuningan bang. Kuningan mana? Rasuna itu loh. Tuh yang sana. Kan jebol. Yang itu yang Jebol. ada empangnya. Iya. Bakri.